takot. Wait, Gigi, wait, Gigi. Dito mo na, dito. Isa-isa lang, Gigi, isa-isa lang. Puso ng gabano. Isa-isa lang, Gigi. Yan, no? Gigi. Gigi, kunin mo. Ito rin, Gigi. Salamat, Gigi. Gigi. Ano pa, may mga kapatid ba tayo dun, Gigi? Hinulog, Gigi. Gigi, Gigi. Gigi. Come here, Gigi. Oh. Ayan, hulog, Gigi. Kunin mo. Oo, sa baba. Kunin mo, Gigi. Ikaw talaga, Gigi. Sila ko na tutoy nito. Papampa ka muna. Hindi sa may kasi eh. Okay. Kung sila Zayda to, sa may kasi sa akin. Gigi. Gigi, good Jordan. Good Jordan. Hello, good Jordan. Ambel. Abner, tol. Dito na ako, tol, ha. Namiss niyo ba ako, tol? Ha? Ayun pa, wala yung hindi nakakuha doon si Gigi. Ikaw na. Hindi kasi yung sabi, agawin. Siyaw na. Singamsat. Siyaw na yung hinahanap ko. Ayun, no? Gigi. Ikaw si Gigi? Oh, si Gigi. Gigi. Good Jordan. Oh, okay. Ikaw si Good Jordan na. Palitan kita ng pangalan. Si Good Jordan. Ha? Samok ni si Good Jordan. Oh, Gigi. Sana. Ha?